Okhoyo BJP roni boroni 100 khan matro. Chaita gang sobago. Borole ruling party, sorkar bo borok, kendri bo borok. Aswk bai bwswk kok bai khe sai thang bai kha. Ubono ta khnadi. Chini i de ADC nirbachono onek BJP rok tabuk toma buddhi khai tong. Borok sa chini ADC no namang hingkai o porikolpono waisa ses kaiya chini ADC ongkha tabis. Chini tabis ongkha bukung brani ADC. Maharaja chwngno elaka khak langnai se tabo general khai kodur khai paikha borok. Bono chwng thik ni mote bwkha rwgwi, ADC no aro vote bare rwgwi, aro khomota bare rwgwi, aro kok sanani hamna twi, aro lama wana twi. O bono chwng chini EM no khomota rwmankhai, aro kisa sukti sayoknai, takhurok bukhurok. Ka i nirbachon no chwng aro bisi bare rwgwi, chwng kisa khainani bagwi chwng khomota naidi. Neta rokni khomota ya, chini khomota se chwng khai pistol, original se chwng. Chwng buru ya hinkhe borok buruni phaiyani bo. I je jonogon se original. Jonogon se borok se mukti khainai, sukti rwnai, mukti rwnai borok. Borokni jonogonni sok je sukti bai se neta netri bo kok sanani hamo. Borokno chwng lama phuar mankhai. Borok bo kisa aro kisa subidar khainai. Jai khuduk toha hinphung tabo chini ADC tongwi se. Gangla bwthai kosa hinphung. Srom toma khe dakha ADC ni Ambasa khwlang thangkha. Gandasorani je ADC office no. Hinkai rwgo chini je Raima Bilele ADC chikri kha. Porikolpo rwgo somosto block bo rwgo. ADC bo rwgo, zonal office rwgo, subidar khaisa kha, waisa kwlang thangkha borok ses. Toma khaina khe to, i ADC no borokni bogon damang khai, porikolpo, chwng niku songsinai. Chwng aro mungsa khai mangla, kok sa mangla, lama mangla, kichu khai mangla chwng. I chini je ADC nirbachon no shoktisali khaiwi, kisa phan rwmankhai, aro lama phainai, aro kok sanani phainai, borok bo chini bagwi samung tang tongo tabo, jan khaiwi, boni bagwi takhurok bukhurok, okrano khaibo pranam, cherokno khaibo yarumo, chini je kokno, chini bwkhano, i ADC nirbachono shokti bari rwnani bagwi kisa chesta khailai tongdi, hinkhai onnaino bwkha ta kalaidi. Bo jeswk kok haiya saphaito, kok kothok saphaito, ta khnani bono, bono khnathai kwrwi. Bono khnakhani hinkhai chini sorbonas wngnai. ADC chini je bwkhago tabis tongnai, yago tabis tongnai, bui sei kwlang thangkha, chwng ekebare ses ba kha, paikha. Takhurok bukhurok ani kokno, tinini sobano chwng khub kosto khai phailaimani. Tiprasa joy wngthung. Bubagra ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.